What's up, Sterenism, Mr. Nation, and Latuma players? Welcome to the Nayful Podcast, episode number 73. We are coming at you live at the Block Electronic Solutions. And if you want to use these podcasting studios, you can send your email at admin@electronicsol.com. Today in the studio, we are joined by COVID-19, quarantine. We have a legend in the studio amongst men, former boxer, former professional boxer. Mthando isticks udlala indonga ukuthi sticks yo andiyazi ngesangisi ba yini yeah former ndonga former umquli yeah umquli right now a musician, yes king, father as well. Okay, yeah. We have today we are joined by a god amongst men, a legend. A man who's lived many lives in different spheres and different spaces. Today we are joined by Unati P, hailing all the way from Tanzania. Yes king. Uzalelwe eMtanzania okanye ufike une age ethile? No, ndizalelwe apha eMtanzania. And then ndakhulela ezilalini eXesi. EXesi ne. Yeah. But uqala ndike Middle Drift. Yeah, eMiddle Drift, eXesi, eMaxeko. Okay. Isiduko ngubani? Isiduko ngubhele. Ulanga lokulunga. Ndiphinde ndibe nguye noJikijwa. Okay. Mama. We are also joined by uTastipa, uBayeni, uTipa, uManzimade, uThabulunke, all hailing all the way from eDurban. Hey ayithanda ibDurban. Ngumkhaya wami. Kanti ngikhona lapha eXesi kwaNgwenya. Oh, okay. Yeah, Okay. ngikhona lapha. Uyakhangela wena uba umuntu uhlala phi? Uyadakela wena. Uyakhangela uba umuntu uhlala phi uthi ndikhona namba. Kodwa well known uNati B ngalangoma yakhe ithi Yashe Lam. Saqala umva kahle kahle ngalangoma. Yebo? Okay. Siyeza kuwash. Yeah. So born in Tanzania, wahamba ezilalini. Ubuye ucabana ngaphi xopheni ubuye? Ndibuya ngo97. Iminyaka makasiyeke. Oh so. Izakusokolisa. Hayi iminyaka izawusokolisa makasiyeke iminyaka. Okay. So born in East London, wahamba eXesi waphinda wabuya waza kwelicala. Yes. Ndibuyisa ngapha kwelicala ngapha because bendingumuntu odlala amanqindi. Ndithanda amanqindi kakhulu yabo, so ndaza ngapha kwelicala because kwafuna ndithenise professional. Oh sure. Yeah, ndaza ngapha ufika kwami ngapha ndafika ndajima ejimini ndijingiswa ngubhuti umXhosana emona uJongilanga. Yes, if inanza i-former boxer naye. Yes. It's where I met friends zami eziningi Onewo, Usisa Thawo, may he so rest in peace. Umjoba uyoyo, yamazi umzolisi yoyo. Yes. Yeah, yeah. Fethu. Yeah. Kanti mzandithi hip hop uDimas, umfriend wami ke. Okay, akhange usibulisele kuqala. Andokunika ichance usibulisele. Manibulisa man. Apho kumakhaya ngamakhaya nguNati B lona uNati Bantu AK Nathi Njamela ungumculi, ungumbhali, ungumqambi, akaqwebi, ungumqambi, lanto okuthiwa uyicompose ngesangisa ngithi yes. Yeah. Also uyazinansikela beats zakho? Mna ndiyakhanda. Ndiya e-studio mna uba kukho sound engineer qha it's all good. I-sound iphuma apha kum. Uba kukho sound engineer qha and then yonke into zonke izinto ndiyakwazi uzenza ngokwami. Okay. Yes king. Okay. So iyacaca ba uthe ukhula wajoyina amanqindi usemncinci. Ngeze isikhathi udlala amanqindi awukaculi. Yo, azange ndiyicinge noyicinge ebomini ba ndingaze ndicule. Yes. Yeah, kodwa ke xa sendithatha ndibuyele emva inoba ndandisenza ibanga lesithandathu dala kuthiwa standard 6 ke ngesangisi. So ndanxiba isafari katamkhulu wami. Utamkhulu wami engithanda kakhulu ekuthiwa nguMorning.
ubuntu Joel Zali, may his soul rest in peace. Ndikhuliswa nguye ke nomakhulu, ngikhuliswa lixhego nexhegokazi ke mna ke ndingumntana exhego nexhegokazi. Yabo ndikhule ndithandwa kakhulu ekhaya. A very warm family, ndithanda kakhulu uJamani, spoiler yonke into ndiyifumana ixesha ndiyifuna ngalo yabo. Yeah, morning ke nguye umuntu owandenza ndibe ngumuntu ndinguye ngoku ndikwazi uhlonipha nalapho ndikhoyo ndifuna uba ntobana wonke umuntu uwomapho ndikhoyo yabo. Ya imbeko inhlonipho yabo, inhlonipho nembeko apho ukhoyo. Hey Jamani yabo, like nomuntu ofikelelayo ebantwini yabo. Yeah. Okay. Ufuna ngela tasebo. I know makaqhaqho. Okay, sure. Then busatsho ngoba wanxiba inantsika yakhe kulapho wasibonayo bana I was doing standard 6, yeah. Ndisatsho ke. So apha esikolweni kukho uMiss I don't know if Miss Freshedi or Miss Fukane na, like, yeah. So kwakho like abantu bebane beperforma ndaperforma ke ngoku ingoma eyi1 eKapa mali. In this life, in this so sweet light is coming again from the God. Say come again, come again, come again. This is something yo. Ayibulela kwaphakama iholo lonke. But asandilandele yazi lonto leyo because ndani inatsika ingqondo yami ayizange besemculweni besithi hayi ndifuna ucula ya azandilandele ndaqhubekeka ngokudlala amanqindi. Lamanqindi ndintswembo kakhulu esikoleni, ndiyaziwe evukane kwasitwa ndiku-animal xa ndibizwa. We animal, cula isikolo sonke. We animal, we animal. Yo ndidlala nyani. It's a very skillful boxer. So your nickname yakho Animal Papa The thin animal. Okay. Cwecwe. Oh, so. Yeah. You know skeleton maybe I need, so I was like, no, I can't be skeleton, man. Because skeleton is ingakezikhoyo. So at least man benengigama nje yabo. How many amateur fights before turning pro? You understand what singaphi na qandelwile amateur yo. Okay. Yeah, ndilwile amateur kakhulu. I think the last fight zami, the last fight endandinazo kuse prison. Ubona prison? Ndibethi ibhande ndipha kushushu. Yo ndakhulula iboots ifondini. Kubone la wefuma siba akushushu. Uyabona kulamacala komaqonqa amaxesi ilanga xa limile pha. Yabo so andifake inatsike iboots yelede emnyama. Yanditshisa ndayikhulula. Yeah, that was a hell of a fight lena ndiyilwa khona but ndawina. Amateur, my last fight. Kufika ndo late, it's time to turn pro. Umgangatho wami kwasofuna into bana ngoku ananda ngamatsha yabo, even kwasejimini ejimini andisipasha ne-professionals yabo yaye amatsha ndibetha nge-knockout kwi-sparring and ufumana siba nalapha engqondweni yabo sensual siskill mosiboxing ngenye ixesha it's not about amandla yabo, like usebenzisa skill yabo. Yeah, so I've turned professionally ke. In fact kwatsho pha ejimini kodwa hayi uvuthiwe lo mfana lona yabo, ayikho into esimhlelise yona. I think bakathenishe professionally, so I've turned professionally go 1998. Yes. Okay. Kubano owaziwayo wakhe walwa naye? Hey, umuntu osekendalwa naye, I think it's my last fight ndalwa noMkhuseli Kondile. Yamazi uMkhuseli Kondile? Okay, yes. Yeah, ngigadalala lapha eCape Town uMkhuseli Kondile ndalwa nalo. Yo, i-fight ndisiza naye kakuhle kanjani. I think yayiteleviziwe lo fight leyo. Yes. Yabo, yayiteleviziwe. So ndaluza khona. Hey, fighting ke masiye fighting ngibanisele ngefight. No. Then lengxale mosekondile. So first fight, like first round ndilwa kakuhle. Ndilwa kakuhle. Second round. Yeah, third round. Hey, kwangathi apha emilenzeni ndinesamente yeah, something that angazange understand ngathi ndinesamente apha emilenzeni. Hey, ndisindwa imilenze, ndisindwa kwenzeka ndawoni. Hey, yanti alagadalala
apha esusini isu sathi xoxoxo ngoba yho Thixo ngizaba ibhox sokuqala ubethwa ndirhude mhlale phansi hayi ndahlala phansi ndaqobe hayi andifuna ibhox sokuqala ubethwa warhuda lwa yabo uzaba ku boxing history kuthiwa uyihlo wakho utata wakho wabethwa warhuda basela abantwana bami yabona be laughing stock hayi yabo so ndayeka ke ngoku I think ndayeka ku round 4 round 4 sisu siyatsho ngezizikhathi yobani yo ndangena state etoilet andihambisanga yo noba wangena usoyika ke yo amshona bakwayo inyongo amshona ba inyongo plus no nansika no uhamba distance ende uyo check Cape Town climate yakhona liqhelanga yabo so and then uhamba Thursday uyafika Friday Saturday we in Sunday fight so like azanifumane rest enough nazi nendicengayo mna ayizange ndifumane rest zange ufumane title shot yana ngicinga lonto intoni iband no azange ndifike apho ndidlale kancinci man professional and then just ayeka amanqindi and then ndaye esikolweni ePE apho khona ndandokwenza i-broadcasting then I drop out of school ngenxa umlo so ndagxothwa esikolweni NR yagxothwa ngenxa umlo physical okanye wawungavani nomuntu othile physical wayaska lo nelanqindi lasemdantsana yo physical and we professional fighter yo physical yo ndalwa ndagxothwa esikolweni because sayisasebenzisa nezinye izinto yabo mela yabo so kwathiwa uyakhetha into yobana you attempted murder or siyakugxothwa esikolweni so ukhetha ntoni uba so lay charges kuwe or athi hayi ngigxothwe so ndagxothwa sure that's when ngoku wafumana ixesha lomculo 2002 ndaphangela eRadio CKI khona ndisenza live programs ndiproducela ubaba lwamagida uBQ bawusamazi and then khona I think 2003 ubhuti uKid Ngai wayengaphilanga wabanjelwa nguMel Macaron islot sakhe sereggae sasipopular kakhulu from 12 to 3 if yakhumbula axesha lakudala wonke umzimdantsana ulayite reggae ngalaxesha yabo so ndambambela ke ngoku u3 unantsika uKid Ngai in fact yayingumel Macaron umuntu wayengenile then mina ndalisekela lakhe because abantu bebekhalaza ba yo man you know lo muntu lo muntu akadlali kahle man le reggae yabo ayiyo lento siyifunayo so ndamnceda to compile umculo ndamcompile umculo co-hoster as well so the love uthando lomculo laqala pha ke ngoku yabo yes when did you decide when I must do the first song man recording ngoku yabona naye lewe ndiqale urecorda 205 the first track and I recorded it Sibado kubani ononceda bani unonceda xa usibado kubani ononceda xa usibado kubana lonceda Sibado dancehall tune you don't know yeah so ndiqale part 05 the record yakunansika ku Herbert Sibado then from ku Herbert ndamove ndotsho Joburg because ispan sam sisiphelile CKI yabo so i-contract manje berenew yo kodwa amakunika umuntu yabo so siphela ispan phela kwami ispan ndenyuka ndotsho eJoburg yabo phela ndabuya nasa kwayicala recorda ku Herbert from ku Herbert apho ndirekhode khona unyoko kwami otsho eJoburg kwakuseka iCDs biyakhumbula ngale era kwakuseka iCDs da submitter ku lo mfana lona kubangane lo mfana lona uAdmiral usamkhumbula uAdmiral no nasana Fat Joe
oyana manufacturer uyana ngamazi Admiral lamlungu. Okay. Yes. Admiral ke uthanda nansi ke iraga kakhulu. Yabo xa beqale kuyise wayise exile. Admiral nguyana ka Ronnie Castles. Oh. Yes. So inansika lamculo njana ucaba bewuqhelele exile that kind of sound yabo. So baya DJya baqale Thando so manje be move and then bawutsho eNew Town ke ngoku iswebha indimetha khona indie damamelisa inansika city wathi uyayithanda yabo but he's just not happy about the production. Remember kaloku xapha si record eMagaleni ngosemajiteni yabo. So it sound kahle like ayiphumi equality inansika ifunekayo but bona they pick up the one thing voice. Okay. Before so endlini ngokukhulayo kukhaliswa ophi umculo? Yo endlini ukhalisa wonke umculo mina ndikhule ndimkhule ndikumfana weR&B mina uthanda iR&B mina ozo umfana ozithanda lamantombi uthanda iR&B Strong boss. Hey wereni tani kudyakalashe ningenambeko Jakalashe. So kubani artist ngeze isikhathi sakho ngokukhulayo eyayipha phezulu? Exesha ngikhulayo man. Yo the way endanduthanda ngayo umculo ndandingena artist itheni uba ingoma imnandi qha. Yabo ndandingena like kuthiwa hey ucaba ndine favorite artist ethile qha ndandithanda ingoma emnandi qha. Yabo andina artist ethile endandiqaba yo ndiyithanda kakhulu uba ingoma emnandi just love the song. But since itsho mhlambi zayisefikile kwaito ngenza isikhathi okanye kaloku chini mina ndimdala kaloku mina ndikula era yekwaito yabo ikwaito yayisekhona ikwaito ngoko nansika manje la man la man Siki yo go ayangikeleyo ikhona lena soma la man izama la man izama yabo ijeme bendiyithanda ke leyo like is that kind of jeme bendiyithanda ubangane nomnye umfana uzezazibhojoka uMax noAlex usakhumbula ngala era Yeah. yes uMax noAlex nomnye ubangane no Tonton B ngibani umfana kanene uCB nikhumbule ke nithe xa sifika ku 5000 likes sizawufumana live performance of which is ku 5000 ngoku. Okay, you must. No, I know. Yabo. Yeah. Cha ndifuna ukuthi sifikile ku 5000. So anengaqopha. Okay, sure. Okay. Okay, mna wenza bethe tasipa le tournament umngene wena. No akho ngxaki, ko problem. Sithiselana ngawe King Ma. Are we recording now? Kudala. Oh, record. Oh, la record. Kudala. Kudala King Ma. Kudala siqalile. Ubona uthi yeah, siku 20 minutes in go. Okay. So Diamond Zam versus Dudlu Nonyeshi. Yephi ngoma oncanywa? Mna ndihamba nonansika neDiamond Zam. Diamond Zam. Yeah, buziba ngoba. Ngoba. Uyabona ngoku like political climax is high ngokakhulu nansikeni eAfrica there is a serious revolution enzeka eAfrica. Xa sithetha uyayibona iBurkina Faso, iMali, iMadagascar. So they cut ties with the West. Yabo basi ubudlele belalwane nathi bantu basa West mabuphele ngoba kudala naba long time eSouth Africa ke baseseba ke bona ke thina shame up hayi shame up lo thina leaders zethu zimali okay hayi masiyeka siyamzukisa Makhila uthi uhleli nathi yes so nathi sihleli nawe yes okay so uthandela londo le yeah yabona lena is relevant kakhulu this time. Okay. Yeah, iDiamond Zam I think ndiphuma nayo. Okay. Yabo. Ihashe lam noWaterGwan. Hashe lam and WaterGwan. Oh wow. What okay. Hashe lam. Aliqondile.
Yo andiqondile. Uhashe lam the reason why ndimthanda kakhulu. Excuse me, ndimthanda kakhulu. Utamkhulu wami morning. So yayilihashi likatamkhulu kahle kahle. Oh. Lalibolekwa phandle for umdyarho wamahashi. Oh, sure. Liphale liphuma number 1. Asabe. Lihayirishwa ngemali. Mom. Anamatafeni. Bongweni sicande emathafeni. Okay. Yes. Oh, sure. Umthi wobomi noKhethibone. Thobomi. Hayi man makhe ndithi Khethibone. Okay. Khethibone. Nabandimboni. Tanda manyana ndombi yami Khethibone. Wandikhathali wena nje nabandimboni. So usakhe Khethibone. Nomathemba Novuthula. Ndihamba ngamantombo yithula. Nomathemba udibene naye phi? Nomathemba. Nomathemba ubethwe ngubani small like Owenza ngoma zakudala. Yes, but ke ndimnabisile mna. It's a gender based violence. Yabo. So it's more like isithini kudala. No. Wena Nomathemba. Wena Nomathemba ubethwe ngubani? Yilandoda. Iphingoku nansesa okayibiziza. Oh hayi ndiyonqena khwela nali yashi. Oh hayi ndiyonqena. Uthembe thuma uNomathemba uba makabize indoda egqibombetha. Ayizomgqibezela pha isapho. Aske uyoyika kwalo mthuma. Uyabona ngoku xa sesibamba sihlalutya le ngoma lena. Sifuma sobana kukho abantu ababethwa yabasahlukunyezwayo even at this time. Abangakwaziyo uya ngaphambili. Ngento bana mhlawumbe ibreadwinner umuntu yabona. So akakwazi ukuya like uyo report sobana hey I'm being abused ngubani yabo because uyacenga yena yabo. Ukuthi akwazi uphila angondwe kabeligugu. So hey mawayekubetha into ezosebenza ileyo. Okay unovuthula yena novathula between novathula noNomathemba yipo bumana. Mamele akana story ke unovathula. Unovathula uyawilizela kaloku. Okay. Yeah Nomathemba. Omnye uyanantsiko omnye uyazwilizelela. Uyavathula. So uvathula siyamkhupha. Siyaba noNomathemba yena. Kwanele Ndize Nabola no gaga. You see Nigerians they go like this. Igwe mobo baba. Reta come here. Reta you must see that so for Igwe mobo baba. Dize no bola no gaga. Dize no bola no gaga. Hayandi moyi kuno you Nigerians go like this. Igwe mobo baba. Igwe reta kiso. For that's all for Igwe no baba. Okay. Isihlwele sami noyindoni. Hlwele. Okay, ndoni makaphume. Umama no sanitize COVID-19. Sanitizer. Wamkhupha mama. Okay. Reggae dance hall no ilanga. Yo ilanga. Ilanga. Mali phume kuseno bambi apho Diamond Zam versus Ilanga. Ilanga. Diamond Zaphela. Kusheke 2 qha kwalicala. And then uwashelam no quarantine. Ashelam. Ashelam. Nomathemba uzodibana nesihlwele sami. Sihlwele sami. Okay. And then Undize no Khethibone. Khethibone. I just go like this. Khethibone. Khethibone. Oh yes la language ba? Yeah, it's Pidgin English. Okay. Kushike 4 ngoku. Siko semi-final. Uwashelam uzawudibana no Washelam uzawudibana noLanga masikhabe sima. Khethibone mangene nesihlwele. bayayibopha king. Sihlwele siya ku final. Isihlwele sidibana neLanga or uYashelam. Sihlwele.
Isihlwele sam or ihashe lam. Okay, ilanga okanye ihashe lam? Ilanga. Hayi. Hashe. Ihashe la win. Hashe, yes. Yo, ilanga. Wesiyanetha namhlanje so akho need yalanga. Yeah. Akho need yalanga. Ushiyeke isihlwele sam nohashe lam. Sihlwele la. Ashina bakudala liphale noba selinawo namadandi. Hayi ke. Hayi noba selina namadandi Sihlwele guys funeka ukuthi checkishe ingoma kanathi ethi sihlwele sam ku Spotify all digital platforms actually. Oh in fact yeah bune iPhone ngene ku iTunes. Nawe unangoku aba ba live bangakhe bamamele lengoma ithi sihlwele sam nikeni comment nisixelele ba niva njani nini because apha kuye uthi number 1 bethi number 1 ibethi ihashe lam ilanga. No, in fact kaloku ihashe lam ngoku seyabasihlwele ngoku andithi lelidala la hashi yabo. Yeah, so la verse so part 2 sihlwele Samuel ohashe lam. Yes. Oh, so why I say you don't know. My lord. Okay. Yes I. What was your experience the first time you are moving? Wa move like Kapa okanye wa move la eGauteng? Umuva kwami ndamuvela eJoburg. Fika kwami eJoburg ndafikela kusisi wami. Osisi wami nguYolisa Njamena, political journalist. Ngoba yamazi ne. Ya ukhavele ke nguYolisa Njamela SABC eGauteng kashe besipana kwa SABC ngoko back then. But waphuma kwa SABC ngokuzenzela ibusiness zakhe ecaleni. So yeah. Journalistic business okanye different? No, same. Freelancing. Okay. Yeah, uyaziphangelela yena akaqeshwanga ngo-SABC. Uvuka vuka. Hayi. Uyazi. Oh so. So ufika kuye usithi ndizothini eJozi? Ufika kwami eJozi uqala my sister man ndifuna ke ndichange man yabo ke ndize ngapha kwelo cala ndifuna ke ndizozama lento yalomculo wami ndibone ba ithini into yakhe yawo. So wathi my sister uzumntase uzohlala lapha kumke for 3 months, then after 3 months mntase ufuna ukuzibona ba uthina and ke ndiyambulela ngalonto leyo because kaloku ngenye ixesha ufuna kube kusalwana ube ne hard love. Uqala into bani umuntu ujonga uzohlala boy ixesha elithi lapha ungarelax kakhulu ufuna ufunde uzimela mntase yabo wangiqala lonto leyo mntase you have to know bana uzimela. Apha kum uzawuhlala for 3 months, after 3 months uyahamba uyosifunela yakho indawo uyoziphandela. So ndahlala kuye for 3 months, after 3 months ndahamba ndiyoziphandela. Hlala eCresta. Kwakujob endiyenza mos eCresta Mall. So ndimane ndicutha kancinci into yerent. Ndasenantsi man into ndisandobheda gcine mntasendlini. Igcine. So ndagcina imali ndaphuma kwami ndaphuma ndinayo imali at least ndakwazi urenta. Okay. Yeah. Oh so and then how was that journey yours Zamalo line was it Jozi? Yo, my brother, I will tell you one thing. eJozi awufuneka igwala phaya eJozi okokuqala funeka ngibele igwala eJozi and eJozi funeka ukwazi into bana ihlobo lakho loziphatha because phaya amadoda amaningi ababoyi ndiyabulela bani ndikwazile ubuya nisaphila also yabo. So funeka kube umuntu self disciplined. Yawuze ngonwabe abanye abantu bonwaba but ke funeka uyazi ba uncathu kwezinto yabo. Yeah. Okay. Dasipha kawungene ngoku. Sure. Ima ndizawungena xa ukhona umbuzo apha oqala uthi ngokaveza lo mbuzo. Yebo uveza uthi wake wakubona eTVini. So zeziphi inqubo sazikhumbulayo owakhe wapha kuzo eTVini? Qala kwa eyoqala. Yo iTV iveza bra. Mna iTV kahle. 207 ndiye nda-acta as ibhanditi kwenye imovie bisenzeka kuChristmas ithi Second Chance. Ndayilid i-vocalist khona kulo show kunanse kulo movie leyo. Ulibhanditi eliculayo? Ithi Second Chance. Ubanjwe le nto? Amajita qhawe hayi uthi andiyazi la movie.
Balibhanditi ndiqhawulile and then ke ngoku ke kukho le competition yomculo yabo eniyakweni qhawulile uqhalwa kwena nabaleka nojobe le competition yomculo. Okay. So okay niyasinga apha and then kwenzeka into bana niphume unumber 1. Okay. All right. Uthi ke pha okay uthi yena ukhumbula pha ku SABC2 ku Morning Live. Yokuqala la yo iTV ndibekho kona kaninji TV. Oh iTV izinto zakhe. Izinto zami iTV. Hayi iTV izinto zakhe. Mamela ke okokuqala ndibe pha ku Second Chance. Okwesibini yayi tribute kaLucky Dube. I think ibiphumelelayo. And then okwesithathu ndaku Archer. Ikhona enye eyeku SABC2 enye program ethi Archer. Ndaphuma apha uphuma kwam ndaku yo azinisho imane ezwe ndakuyo TV which is 2010 uyo TV then after uyo TV ndaku Cypher yabona Cypher ku Cypher napha ku Cypher ndandicela into phathi boom fire starter suka bayasithatha bathi masivote sure and then from there ndaphinda ndawutsho kwenye movie enansi ekhoyo kuMzansi Magic last year futhi. All right. Isaphuma la ngoku lo movie leyo kuthiwa into kanene igama layo. Oyekutha bapha wenza ntoni pha? Ya nditsotsi pha ndiyaropa. Sure uthi kukho umeka kuthiwa nguNhlanhla Kilimanjaro Tshirha iboxer uyamazi? Yes. Yeah uthi ungena ngehashe lami yena eringini. Uzithatha lamabhanda nawo uwathathe engena ngehashe lami ebebawela uba ajoine pha ku live but ke andiyazi kuba sikude kune phone wena Nhlanhla yabo but ke umuntu omninzi ndiyambona uyakhala ngelahashe lami bona siku alwinanga nje bayabukela isibale sami no mamela kaloku mamela besithe xa sifika ku 5000 okay uzawucula 2 tracks so ngoku siku 6000k ngoku xa sifika ku 10 yebo so kusho ukuthi ihashe lami mfuneka eliculile noba kanjani abantu kanjani uyabona ihashe lami inansa ingoma yakudala isachisa imnandi yabo ingoma yakudala but ndiyabawela abantu ke inansika i-creativity bangayilimit bangayilimit man yabo to emashi to emashi and la hashe ngoku selinamadanda lidala nabalidala sihlwele ngoku but kaloku like into endala iyathandwa ngabantu bayayithanda bayahlala kuyo I think abantu balala into okay siyayazi le ngoma like ngike ndibone naseshowini uba ndiyaperform yabo ihashe wonke umuntu yabo and ndiperforma lona lodwa kwingoma ezindala mna ke ndiyabhala ndihleli nje ndiyabhala umthetho wami ndiyabhala and I will write till I'm right. Okay sorry kancinci okay ngoku liphuma ihashe how did you know about this is a hit? Yabona ke bhuti la album ihashe hit ilanga hit because eJoburg eyona ngoma inkulu ilanga sithaba bamahashe because wena at least nina nihlala phe Eastern Cape nina yabo ayaphithizela you can relate kakhulu nehashe nina ngapho licala more than abantu bangapha yabo phana ke akho lwandle kukho ilanga elanga yo eJozi Jozi mabone so okay eJozi uthi uhleli how many years? Yo ndihleli 10 years ne uhlala phi? Yo bengihlala kwindawo yo ezahlukahlukeneyo yo ndiyenzile into ohamba kula Gauteng ndilahla neempahla yo yenzile into pha kula Gauteng Uveli Hillbrow Thembisa ibona nendawo but eyona ndawo uqonda ba eyona ndawo buyi enjoya eGauteng xa kunothiwa uyaphinda ngokuyahamba ubuyele eGauteng yo I think eyona ndawo right endiyithandayo it's a Randburg side Linden ndiyayithanda la ndawo quiet kakhulu and nobugebenga bunqabile ayondixhaphakileyo yabo eLinden I think is yona ndawo endiyithandayo
Okay, sure. Uthi kukho le ubuthetha ngayo usithi ibigqibele ningo-atyusi onobalula uba udibane naye into yoba mna noCamakho jikijiki ngoku ndibona uCamakho sephaa phezulu because ubona zona nee-bodyguards. Hey Vondeni kaloku hey ulife seke wamhle. Yeah, and usazawuphinda bemhle hayi njalo. Apha amanzi asekhama khona azawuphinda ame futhi uyabo. Ayithetha rongo kabani laa nto uba umntu ukhe wamithisa uyawuphinda nini. Hey hayi cha hayi ke ndicela ukuphendula apha. Ukhona omnye umfana apha ebendihlala naye King. So the King lena hey bes hardship eJozi ke yabo hayi ke Jamani yabona phaya kuyasokoleka xa sokusokola xa ungenanto awunanto eJozi akufana lapha yabona apha uba nanto ndiyazi uba ndizokhala apha kuthi hey Botashi Fondeni khanifekela mani apha ndithenga umbane yabo ibani khanifekela apha ndithenga isonka yabo phaya eJozi uba unanto awunanto akho like abantu bakhona abanabuntu is man for himself. God is for all of us, man for himself. That's Jozi ke baba. Uyabona? So i-outcome ke since ba singabakhaya ingeke ngapha kwlicale ngapha. Ngithanda uvisit apha kuyo naye visit kum. Hey ntwana, hey anakudla manifethu bani khona ngimi ngicaba upheke amafele. Hey, satya amafele enkukhu. Nepapa. Yeah. Hayi ke ngamnomsebenzi hey waqhubeka ubomi. Hey umuntu wavuka. Balo nguwe lo vuka musically and angisahlala naseJozi ngondisekapha yabo cha ndiyodlala eJozi ke ngoku so ndibhukhiwe eJozi so ngadiwe ke nathi sangapha bodyguards umjita athi hela hela kodwa hey come mfundini wabuza hayi manje Tom yami labantwana emafele lomjita manje Tom yami lelo manje ndidela into la wena ngizothatha into zamafele na lapha wena ungichokisa zinto ndiziteka zamafele yabo but all I'm saying is ebomini kingdom you rise you fall. That's kingdom, rise and fall. Uyawa uwe uphinde uvuke uwe uzivuthulule uvuke uhambe. Okay. Yeah. Sure, uveza uyabuza ba yeyiphi le artist wena uyithandayo because usounda ngathi nguBenny. Bani? Ungathi nguBenny Man. Oh Benny Man. Yeah, Benny Man. Oh, Benny Man. Yeah, uthi usounda ngathi nguye. Oh, the sound ngathi nguye. Yeah. I mean I sound like okay Veza nguwe lo uchoyo. But mina I don't sound like. Bafo. I don't sound like. Yabo. Yes. Yeah, mina ndine voices eziningi qha ke. Yeah, unoskatsho uthi oh kule ingoma ngathi ngubani? Kule ngathi ngubani? Yabo. Mna yazi dasibanqumisa umngena ungathi umngena ngoTikTok ngo. Banqumisa umngena ngo live mna. Ungamngena kaloku wathi no ungamngena asifuna ungena nzulu utshilo ute singangena inzulu kakhulu. Yeah, music is nice. Music is nice. Okay, so you eJozi bethi 10 years into late boy. Yeah, eJozi I say you le. eJozi I say you ayisafani tu naqala eJoburg. Yeah, si struggle. So ibangela bandibuye yabo. Oh sure. Because nenda fuma sobana ngoku andisakhona even awurenda. Yabo imali ayikho and nami umculo ngoku andisekho busy namali you know. So ndafuma sobana hey there's no place like home bra. Yeah, noba ubethe ngamaqhwa ubethe ke but ikowenu likowenu yabo ubuye uze ekhaya yabo. Yeah, then uzothatha amanye amandla ukhokha amandla. It's not that eJozi andina ngiyaya xa faneleke into bana ndiyosebenza in out phinde ngibuye. Awunangoma noSimbono kanye noMashava. uShavisto I would love to have a song naye man equiet nje. Mina ndingena wonke umosi umculo andiyo reggae artist andithandi la nto kuthiwa hey ubani reggae artist ndicula nejazz nombhaqanga yonke into khona ndingayicoliyo yabo. The artist ndingumculo
ngumculi andibotshelelelwanga cawa ndingubhudrege igama lami hayi ngicula reggae yodwa ndicula wonke umculo. So wena ulirasta wena okanye awulorasta? Yeah, ndilirasta man. I'm a rasta man. Nayabengi. Yes, ndilirasta. But I'm not a hardcore rasta. Rasta commercial, you know, rasta pantsula. Yeah. Okay. You come back. Life uthini abantu bebekubona eziTVini. Oh yes, uqala ngokugigayo ulapha phezulu. Ufumana what's the highest amount you've ever gotten? 180. You. Imali ezincinci as compared to ngoku. Uyabona ngoku uba nophinda libuye libe sematheni kwakhona. Yabo? Ndingaqala ngoku ndingaqala ku150, 120, 150. Yabo? Ibe weske ngokuba mhlambi uyayenza i-gigs fancy ba i-weekend une-bookings ezithi weekend. Fancy ba yakwazi ubetha 400 ento. Yo. Okay, one weekend. Okay, so ngokufumana 100 uthini? Niqapha nebangaphi okanye iza kuwe yona 100 okanye sebezithathela? Ayizikuwe yonke la mali kuba ku-management. Okanye agent like abantu abazamela for event. So they take 20%. Okay, so kushek 80 ke ngoku. Kushek 80 and then that 80 une live band. Uthipos mhlambe udlala i-bass, wena udlala i-drums, omnye udlala i-keys. So naba bantu abafuneka bebhatelwe nabo. Yena usheke whatever sheka na. Kamsheke ne 50 one. 45 or 50. Or 50 into. Osise but iqhubeka ideal yakho uyenza njani nabantu yabo? Okay. Isound imali enkulu. Yeah. Ngoku xa usosithi and kaloko kodwa mna ndinga happy makwenza into enencanywayo like ndenza podcast ndifumana 50 kanye ngifumana 100 kuthiwa zayiqapha nani ndinga happy and you ingayimali enkulu leyo forever. Wenza into encanywayo ukucula akufane noye-office nyophangelela umuntu umculo yinto oyikhethe ngokwakho and uyayithanda iyakuphilisa nawe wena. So njengoba uperforma nje nabantu bekureceiver iyakuboosta la wena confidence iyakusebenzela macala onke uphinde ufumane imali. Jaman. Yeah man. Yes. Yo. Ephe yona nto qonda ba ngingakumelanga ndiyithengile le. Into meliba okanye ngingamelanga imali yami ityiwa ilento. Yeah. Azini into ezidistractayo meliba endazenzayo inansika iziphoso endazenzayo ngiqhoma lena into meliba ndiyenzanga but ke sendiyenzile yabo. Just one thing nje for a lesson. Mhlawumbe nami saba famous can you mean? Ndithi ukhotman wakhe wayithetha ke lento maningabikho yeah. I think mna suphisa ngemali. Suphisa ngemali. Because abanye abantu bakwazi ukusebenza pha kuwo. Okay. Ngiqala uyiva le nto ethi. Namdala ndayiva lo. Uba umuntu uyamnika imali rather umthumelele ngefone. Yeah, and then ayinansika ingasuki from empokothweni ngesandla. Okay. Umniki. Abanye abantu. Hey. Njalo because apha eGwambeni ndayenda fuma sidibana ndaxelelwa ngomnye umuntu ba wena wanika ichomi yakhe intondoni. Hayibo. Uyakhumbula usenze hayibo. Uyazila blonto. Uyakhumbula 111 hayibo. Umuntu uyakwazi usebe i-black magic ke into zabo basenza abantu baxakekile mntakwethu phandle lapha and owayazi ubana if uyakwazi ukwenza i-magic why ungenza i-magic for wena ube successful bentswambo ube ntswempu ube nemali why uza kwenza ubomi bomnye umuntu bube miserable? Okay, I think kukho two kinds of magics. Zikhona ezi magic zo destroy abantu azina ramifications zifana nezi magics zobantswambo. Xa ufuna ezi zobantswambo ufuna ukusacrificeile kuthiwa asifuna makhulu wakho
sifuna usister wakho sifuna umntana wakho ziza nalondo zikwenza ube nswampo kanti uzokungcola andiqonde bakufuneka wenze into ofuneka uyenzile kungcolela lo muntu why inzima life yeah bra ikhona umuntu asitipini wakho oqondayo ba ngongawaste imali kule way no njengoba ndanjilo mina kwaseqala ndathi eyona nto eye igqibe imali kumi into esukuthenga imoto because andiyazithenga imoto yabo so ayonto edibene nemali dipha umuntu but kudala ndiyiva lento ininzi into yoba sumpha umuntu imali better umtransferele ehloba ithetha ngalo not imali ezasuka ku wallet yakho yeah okay mkhulu are you working on anything now what's the name of the upcoming album i-album yamezayo imvuselelo revival imvuselelo i-album yamezayo people must check it out. How many songs sezigqityiwe? Songs sezigqibile 12. How many songs do you want the album to be? 16. Okay. But ke ndisenoyirelease nangoku. Le 12 is enough okanye 10. Isikhathi ezinje nami ndithi 12 is enough 12 to make a good project. Yeah. And then ke ubone from the reception yale project ba bayizawuthini into. Yeah. Ezi zifo buzo zongezo usuke uzifake kule album izawulandela. Yes, kulezayo ngabikho xesha leninzi in between. Yeah, zikhona ingoma ezihive sizayo. Khethemiya. Ikwenye album Khethemiya. Kwamamiya. Ali China. Khethemiya. Kwamamiya. Singabi like sasifika iba assembly shell. Hayi kudala ba 10k? Azi ku 6k. Yishana ngalo sibe ngu10. Khethemiya. Dum kwamamiya. Khethemiya. Hundizamambizo mamiyam. Hundizamnxibiso Khethemiya. Awuna artist oyifeature. Khethemiya. Kwezi ngoma zi12 sezikhona awuna artist oyifeature. Yeah, ukhona onye artist ekuthiwa nguBongezwe Mabandla. Featuring yena and then enye ngumfazi ndini enye artist and featuring dance all right through or yeah it's dance soul Diffuser King umfazi ndini ngulo featuring napha kula sanitizer yokukhusela icorona COVID-19 quarantine I want an official permanent attorney. So usanitizer ukule album? Yeah, yes. Uvuselelo. Yes, kumvuselelo. Sanitizer undize uhlele sam novathula Gidiboni unyana womuntu Sisinora. Sisinora ngubani yena? Imeza wakhe. Ndadlala. Ukhona ngumeza wakhe ngoba ndayenza kuqala before. Ndadlala. Yeah, ukule album ezayo naye. Usisilora Losisilo nanglona driver naye ayabanye bendanda naye shun abanye babebezostula lokusisilora Shisilo nanglona driver naye ayabanye behamba naye shun abanye babebezostula Sanjo wayicinga njani bra reggae yesixhosa yho because inayo umtsalane lawe yeah kakhulu isixhosa yona lingua xa uculayo inesandi kwasayo ndi tata yabo senjo ingumculo kwayo yeah ilanguage le yethu kahle ulwimi lwethu lingumculo kwalako kwasala lona yabo so I was advised nguyolisa unaziko my sister wakho lo journalist yeah siyavana kakhulu nayo my sister yabo uthe mntase ucula kamandi yazi why ungaculi ngesixhosa nje mntase ibetha ngeEnglish on freedom fighter wathi mntase kutheni le wile namntase manje ungayenzi ngesintu remember ngala era kwakho likes of MXO no Simpwe Dana
bacula kamandi man bacula ngesinto abasister manaba Ngawubiko street Bandeliga street na yo yes difeni yakhe uyifeni yami nami yeah difeni yakhe na ifeni yami yabo like ngumlandeli wakhe nami uyandilandela kakhulu umculo wami uyawuthanda yabo uye nomuntu owenzayo ufika kwaMeJoburg ukuthi wandidibanisa nobhuti Sipostole no native rhythm yamazi ne okay yeah so ndadityaniswa nguye unantsika uSimphiwe so ndafumana igigi ngoku Lucky Dube kwi tribute yakho Lucky Dube because wasila nge-20 ka-October and then nge-13th ka-December wenza le tribute World Stage first performance yami World Stage eJoburg andikabi nayo ne-album ndaphakamisa indlu yonke ndibethe irage ngesixhosa ndiperforma ilanga ilalbona ilanga maliphume ekuseni uzulibambela ingatshondo bebangasavuya abantwana basendlini mfondini apho usisithandiso umazwayo walahla ikhamera yakhe yo ndijayive mshana ikhamera yamandi yanoba iphina ihlekile yabo that was my first performance eJozi ke wawela mosana kwamanye amazwe suppose bandiyawela to eJamaica kwinanse ku Rebel Salute but uyayazi into yo department of arts and culture uzayi kuba department of arts kuzaba arts and vulture Department of Ants and Vultures Arts and Culture yabo so abakwazi ungidika imali yabo bawuthi office abakwazi ungidika imali but when it comes baba ufuna bayityelela imali bayitya baqala into bana i time frame yabo ntonto foreign funds asikayivulelekanga yo a golden opportunity I missed because of babona abanayo nansika ifunding yonfunda akwaphele lapho cha ndaphinda ndabizwa ndolendawo eZanzibar ndimane ndifumana invites overseas but it's just that guys invites azikufandi azinkhwelisi kuthiwa hayi ugovernment makakhwelisa iDepartment of Arts and Culture hey ifunding banayo imali ehleliyo nje why bangazonansika Department of Ants and Vultures wawufuna imali wena uveza ukubamba straight uthi zeziphi awards owakhe wasifumana uveza yakwazi i-awards sike ndazifumana ndafumana iSADMA yeah ndaphinda ndafumana Western Cape as a best artist artist of the year or best artist of the year something like that got Western Cape ndaphinda eJoburg ingoma yam kwiSADMA ufumana as what jonga utsho kanye utsho uthi kwiSADMA ushoba wafumana xa akasayawazi unyaka yeah best reggae album yashe lihashe ilahashe liyaqabadula koko laliqabadula music video ukhona wani ukhona umfana ofuna unishoot music video cha uthi usalinde ikamera yakho odila ngasiphila hey dali di camera jamani khona ikamera jamani endifunayo inswami kakhulu i-music video yanto yashalam xa ucinga isema njani ke ngoku njengoba enqondweni yakho uyapha ixesi noba ndiyangaxesi noba ndishutele apha eMncotsho bendlini endlini lapha eMncotsho umama walapha and then ulotata ixesi noba ndiyenze lapha endlini lapha eMncotsho kufitshane noba kufitshane ke khona nexesi like xa uyipictureisha uvukulele uthephethe intonga hayi ihashe can be umuntu wakho it can be old car uma uyifix phindi yapi cha ikubeke kule destination ufuna ikusekuye ikubeke kule ndawo ufuna uye kuye yaba yaba qanda mathafa so awuza direct isihlwele wena i-right into yakho nesihlwele so inase iyaxhomekeka yabo into bana mhlawumbe wena yiphile interpret like ul interpreta njani wena ngolakho hlobo okay uqoma hayi mna okay mna esithandwa sami dala sisokola
sokolana and then at the end of the day ni achieve whatever ni achieve but nibe ni together still yabo. But ikhona nyani ke intwana zalapha ezinokwenzela yonke lento leyo. Yonke mina bese ndicinga vele zenzeka zo-3 ezondo kule video yi-1. Like ibe wena unale moto yakho uyihoyayo, umfazi wakho ukhona ngoku busy nale moto and zonke zibeyizenzeka kuwe at all in once. Yes. Ubomi ke ngokuba ugrand lele hashe lakho ba lucenga nabo endlini ugrand imoto uyayilungisa ithini nehashi eli ulikhwele. Yes king, I agree, I fully agree with you. Yeah, ndingayenza man lo music sendiyibona lo music video. Ndithembile ndingayenza. Abanye abantu ufuna usibana apha endleleni njengoba le moto imali sinansi kanje yabo, abanye abantu bandlula apha endleleni yabo, badlula ndiyahamba like ndihamba nale moto siyaphi siye showing, xa sithe showing hey nangu lo bendlula uyabhavala yabo eshowing ke ngoku No ndilakhe bona apartheid zayizo movies zakudala. Siyabona ke ngoku ulapha kule show ubilapha ngoku recently ubukule show kaMan B. Hayi Bengenza umdansa nentontoni. Benibona ekhona na. Performa nje yena pha. Okay. No performa nje no Man B lo performa. Oh, hey, yabo. So ndiyakubona ba noko ibookings zibuyile ngoku. Ziyabuya. And bakufumana phi in any case masichaze ba if you want to book wena umuntu makathini. Umuntu afuna ukubhuka bethuna kukho abantu abazalwayo abanye bayachata abanye imigidi kuzaba busy kube lonto imibhiyozo ziziyolo ziziyunguma yonke lonto leyo. Abantu abafuna ukonwaba abantu bonwabise uyafona kule number 072 3698 325 for bookings. Then email address iti yolisafoundation@gmail.com yolisafoundation@gmail.com for bookings zam. Yeah, Nkosi. Sure, Veza uhamba nawe ngomca. Hayi Veza uyayitya inyama besigqibotya yo. Eyabuza uba uyayitya na inyama. Ugqibotya wedwa la nyama. Uyayitya inyama. Veza ndiyayitya inyama ndithoqwa ndikhukuze nethambo layo Sala Simon. Have you ever seen a lion eat cabbage? Right, abakwa now. Have you ever seen lion eat cabbage? Lachi Nigeria kum. Hey, Rasta, what kind of Rasta are you? How can you eat a meat like this? My friend, you call yourself a Rasta, but why you eat a meat? My friend, have you ever seen lion eat cabbage? What? Hey, Rasta, I didn't see that coming, Rasta, I didn't see that coming, no. And it won't ba umkhuluwa uphethe beat apha for perform. Uzabetha a cappella. I can't beat. Oh, I can't. Yeah, the perform. Okay, must connect ke masikabe connect ngokapha kule. Uzabetha uzoperforma ke ngokusingaphi ngoku umkhulu singathethi kakhulu phakathi siselini performance. Yeah, lena itrack lena ndisando yenza. Ndiyacinga into bana masipromote yona. Uyabona? Uba Strel. Yeah, uShlele and Kidibone. Oh no, yes, nothing yes. Hey bayacela koko bebecela yazi. Hanza bamuntu yenza bapha yo Marian Tika la ngoma kokoko kuphe hashi yani. Yakho. Way connect up. They connect ku broadcaster then fake headphones. Okay. Ayive xayikhala ukwenzela iperform. Okay. Izavakala ebantwini ne? But izavakala ku podcast. Xa iphumile episode. Okay. Nabo bayayiva pha ku live. Yo Bazova acapella lo because izabe fake headphones. Okay. Kanje sivale episode and then see right.
Uzawufaka i-verse now, Dusty? Over and above. Yes, that's all. Okay. Zanza. Okay. Zan. Let us speak. Put it down. Yeah, no? Yakhula perform. Hayi. Yaso. Beka ba ku Hip-hop. Nakanye. Haisuka nakanye majitam. Oh no. Haisuka nakanye. Emil phone yan. Haisuka nakanye majitam. Oh no. Life is the universal struggle. Tag life. No shooting nagai. It's the universal struggle. Tag life. No shooting nagai. Life is the universal struggle. Tag life. No shooting nagai. It's the universal struggle. Tag life. No shooting nagai. Hengo mama ivusu hani ivusu vigo. Ikalingululeka ikabiko. Unomhlaba siyawukhokhela ezweni lami. Oh no. Le ngoma mayivusu wani ivusu biko. Icela ingululeka ikabiko. Unomhlaba siyawukhokhela ezweni lami. Oh no. Mayivuse nabanye. Mayivuse nabanye. That life. No sitting again. Stuck life, no sitting again. It's the universal struggle. Stuck life, no sitting again. Stuck life, no sitting again. It's the universal struggle. Stuck life, no sitting again. Sweet, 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 sweet for a good time. No sitting again, yeah. Tag life, no sitting again. Go chala la machita go kala, ha ha ha. Go chica kula kona uve pam pam pam. Hey wakalu koko wadi yo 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 mandani. Yes. Okay. Right about now we have how many songs? Let's say 3. It's fine. 3 songs. Chisa, I get. So there was iyakhala pha kuwe buhle. Itheni? Iyakhala? Ingoma. Akho ngomkhalayo. Kwenzeka ntoni lapho? Utheni le nto ingangeni kuyi? Manje. Nobiyathu isakhala nje apha. Okay, so ngibada Steve simshiye yedwa man. Masivalelise. Okay. Valelise nansimshiye yedwa agqibezela. You catch me live Men's, ne? Okay. You catch me live Men's nge-2nd kaNovember Men's Sunday. Yeah, Sunday next week ndiqala ngo-8 late ebusuku ngo-8 nge-8:45 ndiyagqiba. 45 minutes set yam Men's ungaphoswa next week nge-2nd kaNovember ndizabe ndisemenzi 50 rand admission. Yeah, please. Ngicela siyeni ke ngoba uninji bethu. That means kufanele ndikhuphe before next week le. Yes. Okay. Noba le clip. Or a clip yodwa. Okay, sure. Clip. Yes. Closing remarks Steve ufuna uthini? Sure bafethu ndifuna ukuthi ulife awuncami noba kuye kwathini na as long usaphefumula inyama isadibene negazi pusha phanda player. Okay, so this has been the Nayful podcast. We thank you so much for tuning in. Right about now, we're gonna have, I don't know, by you, Elena.
Sokwazi iperforma lena le. Ukithibon, hayi nomandimon, hayi ukithibon, hayi nomandimon. Timtanda manyani ndombi yamu kitibun Owandikatali wina chena bandembon Owandikatalu balute tandon Owakabala lena baba tending mashalila Timtanda manyani ndombi yamu kitibun Owandikatali wina chena bandembon Owandikatalu balute tandon Owakabala lena baba tending mashalila Hindalfumana unutu Dalfumana kwetini kwintombi yomsutu wachulumanca wena umlenze esithathu wasibabala umdali ngowesithathu igama lakhe kumzontsundu ulendi yinto ungayigawula ezizweni amaqobokazi wena thina lale emzini kwathi nyembelekile uthando lungaka hayi yalapheli hayi uthando lungaka wena lufanele manzela ndethandelaka uthini yalapheli hayi lukhanyisayo ebusuku bam hayi lukhanyisa insuku zami uzophila hayi uthando lwakho lukhanyisa insuku zami uzophila ndimthanda manyani ntombi yami kitibuni owandikathalli wena thina bandimboni owandikathalli nababathethandon owakabalale nababathende ngumahlalela ndimthanda manyani ntombi yami kitibuni owandikathalli wena thina bandimboni owandikathalli nababathethandon owakabalale nababathende ngumahlalela amehlo wakho ayakhanya kwenkanyezi amehlo wakho ayakhanya kwenkanyezi uthando lwakho lundisulisa inyembezi uthando lwemali wena thondekaluhlule mnanawe wena ndinhlakanexolo mnanawe wena ndinhlakanexolo uthando lwemali wena thondekaluhlule manyani emanyani ayizikamanyani emanyani halalala halalala hala haliyo ukithibuni hala haliyo nabandimboni hala haliyo ukithibuni elinyambona thine kaye hambo yashalaza timthanda manyani ntombi yami kitibuni owandikathalli wena thina bandimboni owandikathalli nababathethandon owakabalale nababathende ngumahlalela timthanda manyani ntombi yami kitibuni owandikathalli wena thina bandimboni owandikathalli nababathethandon owakabalale nababathende ngumahlalela. Yo, Tag Life, you don't know, sir. Resurrection of Thomas Sankara in our lifetime. Pick up Ibrahim Traore, all the way from Burkina Faso. Same year, sir. Cutting the ties with the West soon. Africa Unite, you don't know. Those who are home and abroad. Fire upon imperialism and capitalism. Ban them. Bukinza sabufundiswa ngabo. Sasingabazi. Live up. Live up. Nakanye. Ayisuka nakanye machitam. Oh no. Ayisuka nakanye. Oh no, life is a universal struggle, but it's a life. No sweating again, it's a universal struggle, that life. No sweating again, life's a universal struggle, that life. No sweating again, it's a universal struggle, that life. No sweating again, lego mama ivusu ani vusu bigo. Hingululeka ikabiko, fundo nomhlaba sawukhokha lezwentlam. Oh no, lego mama ivusu ani vusu bigo. Icela ingululeka ikabiko, fundo nomhlaba sawukhokha lezwentlam. Oh no.
Maivuse nabanye Maivuse nabanye Tag life no sitting again. Life's a unique, yes, a struggle, but it's a life. No sitting again. It's a universe, a struggle, tag life. No sitting again. Life, no sitting again. Oh, khala namanje takukhala ha ha ha. Kawujika kula kona uve pam pam pam. Hey wakhala ugogo wathi yo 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 nqandani. Kawuhlala namanje takukhala ha ha ha. Kawujika kula kona uve pam pam pam. Hey wakhala ugogo wathi yo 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 nqandani. Thini sange sabonela amagintsam. Oye bikhakha elika insam abanomhlaba shiya iBhayibheli. Oh no thini sange sabonela amagintsam oye bikhakha elika insam abanomhlaba shiya iBhayibheli. Oh no kale ngoma mabatshe kale ngoma mabatshe tag life. No sitting again, life is the universe I struggle. Tag life, no sitting again, it's the universe I struggle. Tag life, no sitting again. You for them, you for them, you for them, you for them, you for them. Yeah, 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 yeah. Revolution forever. Done. Okay, I get. This has been the Nayful Podcast. We are out. Why I say what do it? More fire.